guys, jadi kali ini kita kembali lagi di channel It's Mayesa. Ya, Mayesa. Oke, jadi kali ini kita nggak main Roblox dulu. Jadi kali ini kita nggak akan bermain Roblox dulu, tapi kita akan bermain Squishy Magic. Oke. Dia pakai ikut anggota Maxim. Maxim kan mobil 2010 boleh. Square Bear. Pakai Mario. Lumayan kan. Kalau dapat 300.000 soalnya bisa Pak. Tapi ini pada nganggur kata ngapain? Kalau penumpang digubuk. Ini kasih tapi enggak. Terus sudah jadi. Shoot. Kok bisa ingat hari itu? Apa Maxim? Maxim apa? 2010. Iya, bisa banget. Oke, continue. Bisa. Lumayan kalau lagi nganggur. Lumayan. Apa nih? 300.000 sehari. Kita kan nggak maksain. Apa ya? Jauh-jauh. Ini gitu. Pokoknya nyari duit. Ada gengsi. Ini Dito bukan sih? Enggak. Yang ini. I love you. Oke. Oh ini. Aduh, sorry kalau ada yang Tapi iklannya cuma sebagian. enggak. Oke. Hello. Namanya siapa ya, guys? Iklannya nggak ada. Cuma di bagian belakangnya doang. Ada yang parkir di becek kan? Iya. Ya ini. Oke, namanya Cute Kan kayak Bear. gini kan. Oke. Itu di paling akhirnya. Lo parkir di depan kan? Wah. Tak. Hah? Di tempat becek mah jadi Aku. Oke. Hi. I want squishy please. Oke. Jadi kita harus warnain sesuai kemauan dia. Sudah. Pisangnya enak. Ini. Benteng. Yeay. Next order. Maaf ya kalau selama ini aku nggak ngupload karena lagi banyak kuis. Jadi aku fokus belajar. Oke, kita ikutin kemauan siapa tadi, aku nggak tahu. Oke. Open. Back to game. Blah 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 blah. Recording. Oke. Oke. Hah? BMW 2 pintu. Oh bang. Salah. Ini tahun lama itu. Beda modelnya. Dia pintu mah udah spesial. Yo, iya salah satu. Aku juga 2 pintu, itu Serena 2 pintu geser. Pak, nggak ada perhatian. Gua belum benci deh. Kijang tahun Hello. 87 ada yang Ih, 2 pintu. Piggy. Oh, Marshmallow. Short ya? Marshmallow. Iya, iya. Jadi 3 yang belakang aja. Nah, 3 yang gini belakangnya. Harganya udah Oke, saya jadi. Udah langka soalnya. ini barang lain udah jadi di pasar Yeay. tingkat 70 juta tapi antik banget kan jarang kita buat itu Wow. Flippy Payday Electronic Fest. Belanja elektronik murah tanggal 25. Ayo di Flippy Payday. nggak apa-apa tabrakin ke sini tuh Can I have jarang itu juga pintunya kan cuma Oke. 3 kan yang kanan cuma 1 pintu Iya. Ibu Mune enak berjeng tunggu teh ini pantauan jadi bu rekam mana bu ini pantauan Oke. Next order. Please, can I ship this? nyangka ya Parais Like this, oke. mendahului Tahun 2023 ya, Pak. Parais juga nggak beda jauh sih Udah ke makamnya, Pak. belum Hmm. jadi Parais Lewat.
Oke. Pak Rais mah di sana ya, Pak, di Tangerang ya. Orang berolahraga. Barat. Jauh itu. Jauh. Yeay, kita dapat hadiah terus. Naik kendaraan umum. Blibli Payday Electronic Fest. Belanja elektronik murah tanggal 25. Ayo di Blibli Payday. Kadang-kadang dari Bekasi langsung ke olahraga. Yo, push please. Oke. Aku lupa. Eh, Nggak ada mobil-mobil aneh. Standar. oke. Yeay. Dia yang Blibli Payday Electronic Fest. Belanja elektronik murah tanggal 25. Ayo di Blibli Payday. itu tadi ada. Bawa itu. Tadi di Oke. sekolah. Milik gue. Gede itu. Oke. Maaf kalau salah. Gede bener kan ini. Alhamdulillah lah ya. Eh, Sudah. Oke guys, mungkin segitu dulu aja video kita. kakak Abi hari waktu itu ini. nyapa ya? Yang kakak bukan kakak Abi ya, kakak Abi yang waktu itu kita ke rumahnya. Ya. Kenal sama kamu ya? Nyapa waktu itu anaknya. Yang kelas berapa? SD ya? Sama-sama Alia kan? Namanya Yang Alia. cowok, yang cewek. Oke, bye-bye.